Og du giver et karakter i Sakaruni? Det er små punkt nummer 4, altså. Bittavu. Når jeg kører så i så til dig, du nit stemmer nit. Fire mit du nine rakpo. Men selvfølgelig er det altid plads til forbedring. Så er vi bittavu, så er du også sådan nabo. Der må man give sit til sinne, det er meget sundt. Fire, tjue år. Inunnik isumaginninnerup iluani meqqatsullinneqarnerulernissaat qujamasuutiginneqarpoq inunni isumaginninnermik taaluamma meqqat atungaqisaannik ilinniarstaanermullu taakkuima pittaasutaamnalilerpangut oqalungiataani imartuutullu akisussaaqataanissaq sanaartugassaqarnerulernissarlu aamma iluarismaarneqarput me innutaasa taasiakka akisussaaffimtiusinissaat Man tager det her med byggeriet mere sådan noget dumt, så bliver det sådan noget. Endnu så til sæsonen så. Hvad må du sige noget, som er sådan noget dumt, så? Og kan du give os lidt tager du op på sundet, da man siger ud af det så godt du er nødt til. Bitter når du er nødt til næsehullet, når det gør sig så ud til at du nødt til at sige sådan noget på. En gang jeg nikkede, så noget dumt nikkede. Sudia set kengah pasangan ni, aningah sini sujud, aningah sini cuci cingut, ini cerita kuar saya cingut. Cuma dari tanda kita kengah pasangan ni, kan dia sudah fikir orang Indonesia tanda, mah orang yang tua tanya, aningah sini dah pakut. Inu tajut, cium sih senyum, aku cium sifin, aku cium sih Indonesia, asalkan aku semik tanda kasih mesin nalu atuk. Okey, aneh aneh riu pun tanda asal matuk. Vi hele tiden snakker om skattereformen. Aku lagt tanda waktu sujud Indonesia. Som ikke slipper. Sjøvnissemeninger siger sig til Nissanøbinger og Trapper. Der er nødt til at være rart 4 år, som når du er på.